Une toux sèche, ça ne sert pas à grand chose, ça nous fatigue beaucoup, c'est irritant et du coup on peut contrer une toux sèche, surtout quand ça survient la nuit et que ça va perturber notre sommeil, alors même que je viens de vous dire que c'est la nuit pendant qu'on dort que l'immunité se recharge. Et donc il faut quand même avoir une action anti-infectieuse, que ce soit face à la grippe, face au Covid, face à une bronchite. Et le thym, c'est un anti-infectieux et c'est aussi une plante qui va accompagner la toux, qu'elle soit sèche, pour plutôt la contrer, ou qu'elle soit grasse pour plutôt l'accompagner.